En el corazón de la reserva Selinda, donde hoy la vida y la muerte se entrelazan en un ciclo eterno, nació una leyenda. Su nombre, Sekekama. Líder, guerrero, padre. El rey de las bestias. Pero antes del rugido del rey, existió una infancia, existieron hermanos. Hoy presentamos Memorias de Sekekama. Durante esta época, la reserva estuvo dominada por dos leyendas. Silver Eye, también conocido en aquellos años como Milky Eye, y su compañero o hermano, Romeo. Según algunos reportes y testimonios, en 2006 fueron vistos varias veces al sur de Kwando, en la zona conocida como Levala, y eventualmente, más tarde ampliaron su territorio y consolidarían su dominio sobre la manada Selinda. Para los primeros meses de 2007, el ciclo de la vida volvía a comenzar. Habían nacido nuevos cachorros. Entre ellos 5 machos que con el tiempo se convertirían en leyendas. Sekekama, Tornous y sus hermanos. En ese entonces, se decía que la manada estaba conformada por 3 hembras adultas, y entre 7 y 8 cachorros en total. Pero mientras los cachorros crecían bajo la sombra protectora de sus padres, una época de guerra y conquista se acercaba para los dominantes de Selinda. Ese mismo año, Silver Eye y Romeo protagonizaron una confrontación con 4 machos. Pero solo era el inicio. Para 2008, según algunas crónicas y blogs de observadores de la época, la manada Selinda emprendió una migración hacia el este. Abandonaron gradualmente su antiguo territorio, atravesando los humedales hacia Dumatau, Linyanti, hasta establecerse en las orillas del canal de Sabuti. Aquel desplazamiento marcó un nuevo capítulo para Silver Eye, Romeo y su familia. Un territorio más amplio, abundante en presas, pero también lleno de rivales y desafíos. En medio de una dura lucha por la supervivencia, entre los ataques constantes de hienas y las emboscadas de perros salvajes, los 5 Selinda Boys crecieron. Con el paso de los meses, sus cuerpos comenzaron a transformarse. Los jóvenes Selinda Boys dejaban atrás la infancia, y en sus cuellos y mejillas empezaban a asomar los primeros rastros de melena. Aquellos finos mechones dorados y oscuros eran más que un signo de madurez, eran el anuncio del poder que estaba por venir. Los años pasaron, y aquellos 5 cachorritos juguetones se estaban convirtiendo en grandes machos. Pero el tiempo junto a la manada estaba llegando a su fin. El ciclo natural dictaba su destino, debían marcharse. Y así nacería la joven coalición encabezada por Black Mane, acompañado de Sekekama, Tornous, Mohawk y White Nose. Así comenzó el viaje de los Selinda Boys, rumbo a lo desconocido, guiados por sus instintos, la fuerza y la promesa del poder.
Con el paso del tiempo, Sekekama y sus hermanos conquistarían el norte de Sabuti, y más tarde, las tierras del pantano, consolidando así el dominio de una nueva generación de reyes. Y así comenzó la leyenda de Sekekama y sus hermanos, una historia escrita en el polvo de Sabuti, que vivirá por siempre, porque las leyendas nunca mueren.